Hello, moi Atu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV. Nagaland State laga social worker Sanova Muzo ke desh laga fourth highest civilian award Padma Shri pra confer kurishe Friday din de. Tai laga exceptional contribution social work opor de recognize kurishe. Sanova Muzo kun 83 sal ase, tai civil society organization Naga Mothers Association 1984 laga founding president thakishe. Tai Nagaland State Commission for Women laga bi first chairperson thakishe. Sanova Muzo do 110 Padma Shri Award laga recipient ase, aro Nagaland pra tai ekla ase award thakia do. Odisha Meghalaya Ri Bhoi District Bamrio Bosti laga National Highway 6 te speeding truck ekta control hari kena gari khan ke lagishe, kude 20-year-old mota ekjon murishe. Eyewitnesses khan claim kurishe ki truck pra Maruti Eeco car auto rickshaw kuntu car wash center te park kuri kena thakishe, etu ke lagai dishe koi kena. Maruti Eeco laga driver do spot te morishe, aro auto rickshaw driver do Nongpoh Hospital loi jaishe serious injuries te. Etu asurit ghatna piche te truck laga driver do ghatna pra polai jaishe kuishe. Muria manu do Anshu Kumar koi kena jani paishe, aro ghatna hua jaga te Nongpoh traffic police khan spot te ahi pai kena inquiry conduct kurishe. Kabangi yo yang ne nrei ngi don lang hane ngi sai kali nga sai ka teka pick up, nga sai pick up. Tewan ka truck don ka auto nane na dien, ka wei ka Maruti ka Eeco ka yang ka mat. Tewan ka truck ka stun ra abat bat yang bat yang bat bal auto te ki briew ngi shu shim ngim pek chu ya ka eta ka ba accident. Shu shim ya briew ngi shu ra abat cha hospital ngim pek chu ka. Na yo driver ngi pha bat tang ban rai kim na kim yor ban ya bat. Ka jingkia da po 1 baje mang tu. 1 baje, 1 baje tam. Sob desh te aji 75th Republic Day celebrate kuria nishina Dimapur district te bi manaishe. Deputy Chief Minister Planning and Transformation National Highway TR Zeliang pra national flag unfurl kuri kena. Zeliang pra kuishe ki etu sal Nagaland pra North East Olympic Games aro Asia Music Summit host kuribo kuishe. Educated unemployees khan alop warm up kuri kena calendar check kuri thakibi. Kile mane aji Deputy Chief Minister TR Zeliang pra koise ki sob department te illegal appointment kuri kena thaka detect kuribo parise koile sob manu ke ulai dibo koise de. Backdoor appointees khan mongso sabji khabo na lai pata la sabji khabo, state government laga hat te etia ase. State government pra ekta dangor announcement dise ki sanction post nathaki kena regular basis te appoint kurina thaka khan ke terminate kuribo koi ase. January 10 te last date di ase, di kena ase. To backdoor appointment khan ke sob government ulabo paribo. No, if one can detect illegal appointment, then they will be terminated. Any department, if illegally appointed, no? What about political appointments, sir? That is called illegal appointment, political appointment. This should be interview, department board, then the NSSB and NPSC through this board. So without interview, if a backdoor appointment detected, then one will be terminated. Aru Peren Town khan nimite ekta bhal khobor, National Highway 129A laga niche te etu package 1, Peren Town stretch 2.8 kilometer khuribole thaka alop problem thaka tu etia compensation issue tu etia settle hoise koise, aro etu poisa bi sanction kuri na ase koise de, etu sal khotom hobole laga kotha koi ase. Etu Peren National Highway 129A laga progress tu kinika ase, aro NHIDCL laga response ki ase etia tak? No, package 1 is completed, except town portion. Town portion that compensation problem was there. Now it has been settled and sanction has come. So town area will be completed within this year. And package 2, there was some anomalies. Contractor has produced fake BG. So fake BG was detected. So his contract was terminated. So new tender has taken place and new contractor has started the work now. Package 3 is under construction now, full swing. Package 4 also recently the tender completed. So it will be connected to Dimapur within 2 years. Let us hope so. The free movement regime with Myanmar that the center is planning to cancel, sir. So BJP MLA is stating that he is not against it. Then on the other side, NDPP, the head of state, is also saying that they are against it. So can you please shed some light on what is this confusion that maybe the coalition government has? No, there might be some area where border fencing is required, like Manipur. Lot of the immigrants take place. So border security system is required, or fencing may be required. But a place like Nagaland or Mizoram, our people are living this side in India, and some are living on the other side, in the international border. So if border fencing is created, people will be parted. And it may create social activities. So Naga occupied area, we don't require fencing. 371A is a hindrance to development. Somewhere, our people misuse. Because when we try to make road, see, individual people come and obstruct. Government, national highway, we are ready to pay land compensation, damage compensation. But some individual, they create their own rate, their demand. Under Article 371, it is my land, it's up to me. Village council cannot control, town council cannot control. So those individual people create problem. So misusing this Article 371A. Otherwise, in general, Article 371A protects the right of the indigenous people of Nagaland, no? Etia khata break lobo, sai thakibi. इस दुनिया में बस हम दो हैं, दुनिया जिनकी दीवानी है। आ रहे हैं हम दोनों। Welcome back, aru news purbo. Wokha bitor te thakia Ruchan bosti te Thursday sham coal mining kuria jaga te hadsa hua homoi ekjon manu Mujibur Rahman koi kena thakia pra victim khan ke 400 feet niche bitor jai kena bachabole koshish kurishe. Etu hadsa opor Hornbill TV pra etu first eyewitness ke khota kurishe. Reporter Deep Saikia etia Uriam Ghat te ase, sabo ekta report. Village laga kuntu ekta unfortunate shocking incident mokhan already Hornbill TV te telecast korise aru kuntu coal mining, rat hole mining bhitor te six person already death hoise koi kene mokhan jani paise aru four injured hoise aru mokhan Hornbill TV pora bisari kene utu rescue team laga first person kuntu etia Hornbill TV logote connect hobo, kun itu time te ekta dangor role play korise eneka incident te, tai laga usor te mokhan bisari bisari kene ekta remote jaga te Uriam Ghat phale ahi kene ponchise aru tai ke mokhan hudibo kali laga etu kuntu incident hoise, etu keneka hoisile, ki hoisile. To sir, moi apuni ke ekbar kotha kobole mon joa tu, তোমরা যখন কালকে ঘটনাটা হয়েছিল, ঘটনাটার কিছু একটা বর্ণনা, তুমি কিভাবে ডেড বডিগুলা ওখানে পাইছিলা আৰু উদ্ধাৰকাৰী হিচাপে যিটো তুমি, আমি জানছি কি 400 ফিট ভিতৰে তুমি যায়া তাৰে উদ্ধাৰ কৰিছা, কিভাবে তুমি ডেড বডিগুলা দেখছিলা আৰু ওই ঘটনাটার একটু বর্ণনা করেন। আমি গিয়ে দেখছি চারজন মানুষ যে জখম হইছে, চারজন মানুষ গাড়িত উঠাই দিছে, আর বাকি মানুষ ভিতরে রয়ে গেছে। তখন ভিতরে গেছি, যে মুখে গেছি, যাই দেখি না গ্যাস আছে অল্প অল্প। পরে অল্প অল্প গেছি, ঘুরে আইছি, অল্প অল্প গেছি, ঘুরে আইছি। 4 ঘন্টা পরে সেই জাগাত যাবার সক্ষম হইছি। তো জাগাত গিয়া হেরা তখন তা করে বাইর করে আনছি, উদ্ধার করে আনছি আর কি। আমার লগে আরো ছয়জন গেছে। যখন তুমি ফার্স্ট ভিতরে গেছিলা, তাগর যে ডেড বডিটা, ছয়টা ডেড বডি কোন কোন জায়গায় আছিল আর কিভাবে আছিল? তিন, ছয় জায়গায় আছিল। ছয় জায়গায়, একটা রাস্তার মুখে আছিল, আর একটা অল্প ভিতরে। তিনজন লোক একদম যে জায়গায় পায়া খাইছে, তারা কাম জায়গাত আছিল। এইটাই। যেটা পায়া খার যেটা জায়গা rat hole mining এর ভিতরে, এটা কত মানে, আমরা যে জানি যে মাইনিং এর ভিতরে একটা এরকম পরিবেশ থাকে, কোনো জায়গায় তো শ্বাস লইতেও পারে না। তাগো পেটর যন্ত্রণায় অত ভিতরে করছে, মজদুরি করছিল। এটা তুমি মানে যখন তুমি উদ্ধার করছিলা, তোমার অনুভবটা কিরকম ছিল? তোমার ভয় পাইছিলা না নাকি তো 400 ফিট ভিতরে? 400 ফিট ভিতরে এমনি তো আমরা কয়লা কাম করা মানুষ, এমনি ভয় করছি না। কিন্তু যে গ্যাসে তারা মরছে, আমরা যাওয়ার টাইমে ওই গ্যাসটাও ছিল না, একদম নিউট্রাল হয়ে গেছে জায়গাটা। আমরা গিয়ে চারজন ইনজুর্ড হয়েছিল, যেটা আঘাতপ্রাপ্ত হয়েছিল, তাগো অবস্থা কিরকম আছিল? তারা অবস্থা মানে তারা পড়ে রয়েছে মাটিত, উপতে উপতে পড়ে রয়েছে মাটিত। আচ্ছা, তোমার লগে আর কে কে আছিল? আমার লগে আরো নুরুল আছিল, আচ্ছা। পরে শফিকুল আছিল। আচ্ছা। সবগুলার নাম আমি জানি না, কিন্তু আমার লগে তারাও গেছে। হয়। আর ঘটনাটার সময়, আমার লগে সাত ঠিক সময়টা কি আছিল ঘটনাটার? ঘটনাটার উদ্ধার করার টাইম, উদ্ধার করার টাইম 5, 5:30 বাজে হইব। যারা মরছে, আমি জানছি যে সোনাপুরের উড়িয়ামঘাটের সবগুলা ছেলে পেটর যন্ত্রণায় দিয়া তারে মজদুরি করতে যাইছিল। তাগো ঘরর অবস্থা কিরকম? তাগর ঘরর অবস্থা, কাম করা মানুষ, একদম খারাপ। খারাপ। হ্যাঁ, ঘরর অবস্থা একদম খারাপ তাগর। আচ্ছা, এই ঘটনাটা তো এখন হইয়া গেছে, ভবিষ্যৎ দিনে এরকম ঘটনা হইতে লাগে না, আমরাও কামনা করি। কিন্তু এই ঘটনাটারে যে মাইনিং করে, যেগুলা মাইনিং এর মানুষ, আমরা বারবার একটা কথাই দেখি যে মাইনিং করে, পেটের লিগা সারভাইভ করে, এরকম একটা ব্যবসায় করে, কিন্তু সাইন্টিফিক রিজনটা, এটা যেটা মানে তোমার সেফটি মেজার্স কয় আমরা, সেফটি মেজার্সটার না হওয়ার জন্য এরকম হয়। এটা কি, তুমি কি কও এটা? এটা সেফটি মেজার মানে আপনি কোয়া মতে যেরকম নাকি এই ঘটনাটা হয়ে গেছে গা, তখন এই ঘটনাটা কিভাবে মিলামিলি পেতে হবে এটা কথাটা। এটা কেউ মারিয়াও ফেলায় না, কেউ না, কাম করা মানুষ, তারাও কাজে গেছে, এরাও কাজে নিছে। তখন এই বস্তুটা রাইজে বইয়া যেভাবে মিলে, কিংবা প্রশাসনের ওচরত যাও যেভাবে মিলে, এই হিসাবে মানে বইয়া মিলাই দেওয়াটাই ভালা। আৰু আমি একটা অনুৰোধ কৰিম, তোমাৰ যিটো চিনা জানা মানুহ, এই যে আজিকুৰ, সাইফুল, অখন মানে ভিলেজ কাউন্সিলেও তারা কন্ট্যাক্ট করতে পারে না, নাগাল্যান্ড পুলিশ কালকের থেকে খুঁজতে রয়েছে। তো এটা মানে এই আনফর্চুনেট ইনসিডেন্টটো কোনো ইচ্ছা করে করি নাই। অখন তোমার দৃষ্টিভঙ্গি মতে এটা মানুষের লগে কথা কয়া, মিল মিলাপে করে মানুষের মানবতার খাতিরে আগে আইতে লাগে, এটা কি কয় এটার উপরে? এটা তো মানবতা খাতিরে আগে আইতে লাগে, কিন্তু তারাও তো মারিয়া ফেলায় নাই। তারা তো নির্দোষ, তারা তো ব্যবসায় করছে। হ্যাঁ, তারা ওখানে প্রশাসনের ওচৰত যাই পেলাই বস্তুটো মিলামিলি কৰিব লাগে। অখন আমি জানছি কি দুইজন নাগা মানুষে পুলিশে নিছে, থানাতে আছে, ভান্ডারি থানাতে। ওই যে যতগুলা আছিল সব তো লোকেল মানুহ আছিল? লোকেল মানুহ। আচ্ছা, তোমরা তো আজকের মানুষ না, বহুত দিনে আগের থেকে নাগাল্যান্ডে কাজ করে খায় রয়েছে? হ্যাঁ, প্রায় আমি তো 50 বছর বয়স হয়েছে, 50 বছর ধরেই নাগাল্যান্ড। নাগাল্যান্ড, আসামে থাকি না। নাগাল্যান্ড পরিবেশটো কোনো দিনে তোমার হানিকারক পরিবেশ ছিল না? না, কারো পরিবেশ নেই। যতগুলা আমরা দেখি আসামের মানুষ নাগাল্যান্ডে গিয়া পেট প্রবর্তায়, পেট খায়া হাজিরা করে, বহুতগুলা বিজনেসের স্কোপ আছে, কিন্তু যখন এরকম ঘটনা হয় তখন কিন্তু একটা কোয়েশ্চন উঠে কি আসলতে আমরা মানুষ ওখানে যায় বারবার মরে, সেফটি মেজারের কথা উঠে। তো যেগুলো কয়লা কাম করার মানুষ, এগুলি বারবার আমি কই, আমরা টিভি চ্যানেলও কই যে সেফটি মেজার্সটা খুব জরুরি, কিন্তু বারবার দেখি এরকম রেট হোল হবে বা কয়লা মাইনিংয়ে সেফটি মেজারটা কিন্তু গুরুত্ব দিয়ে না হয়। সেফটি মেজারটা তো মানে সেফটি মানে কোয়ারির ভিতরের কথাটা কইছেন না, তারা পুরা সেফটি করে রাখছে। তো আচানক এই ঘটনা হয়েছে। সেফটি তাগর পুরা আছে। আমি নিজে কয়লা কাম করছি, আমি নিজে কয়লা কোয়ারি যাই দেখছি, দেখে আরে তাগর সেফটিটা পুরা আছে। সাপের ভিতরে গ্যাসের কোনো ব্লাস্ট হইতে পারে মানে? গ্যাস ব্লাস্ট হয়ে এই কর্মটা হয়েছে। আচ্ছা, ধন্যবাদ দাদা। আৰু কোনটো এতিয়া মানুহ পৰা হৰ্ণবিল টিভিতে ডাইলেক্টে অলপ প্ৰব্লেম থাকিব পাৰে, মই নাগামিজতে কৈ দিব। তাই এইটো ঘটনাটো 400 ফিট ভিতৰতে যাই কিনে দেখিছে আৰু first rescue person থাকিছে। এইটো পিছতে একজন একজন কৰি কিনে গুচিছে আৰু বাৰ বাৰ একটা কথা চাবাল উঠে, যেনেকা জলিঅজিন মাইনিং পৰা এইটো ইলিগেল মাইনিং কৈছে, বাৰ বাৰ এইটো জাগাতে এনভাইৰনমেণ্ট ষ্টেটাছ ঠিক নাথাকা পৰা ৱাৰ্ণ ভি কৰিছে কৈছে। কিন্তু কথা একটা আছে কি লিগেল হবি, মাইনিং হবি, ইলিগেল হবি, এইটোতো ডিপাৰ্টমেণ্ট খান লগা কনচাৰ্ণ আছে, বাট কালি হোৱা যা হাদসা ওপৰতে একটা কথা উঠিছে, ছেফটি মেজাৰ্ছটো কেনেকা থাকিছিল। তাই উইটনেছ থকা হিচাপতে, তাই কোৱা হিচাপতে ছেফটি মেজাৰ্ছটো ঠিক থাকিছিলে, হ'লে বি আনফৰ্চুনেট একটা ইনচিডেণ্ট থাকিছিলে। আৰু হৰ্ণবিল টিভি লগা এইটো নিউজ এইটো কাৰণে মখান গ্ৰাউণ্ডতে আহি কিনে দেখাইছে কোন দুইজন পাৰ্টনাৰ এতিয়া ভি নন নাগা আছে, বাহাৰ পৰা যাই কিনে তাতে বিজনেছ কৰা আছে। তাখান এতিয়া গভৰ্ণমেণ্টকে হবি, ডিপাৰ্টমেণ্টকে হবি আৰু ভিলেজ কাউন্সিলকে হবি আৰু at least humanitarian গ্ৰাউণ্ডতে তাখান আহি কিনে কথা কৈ কিনে এইটো ছৰ্ট আউট কৰিব লাগে। কম্পেনচেশ্যন লগা কথা আছে, চব আছে। এইটো বিপিএল ফেমিলি খান কেনেকা ছাৰ্ভাইভ কৰিব, এইটো লগা বেছি ডাঙৰ একটা চাবাল উঠি আছে। তো মখান আহি কিনে এতিয়া জানিবলৈ পাৰত একটা unfortunate shocking incident থাকিছে, কোনটোতে কালি ছয়জন মানুহ ডেথ হৈছে, চাৰিজন মানুহ বি ৰেস্কিউ কৰা তাই থাকিছে আৰু উফালে উফালে ডেড বডি খান গিৰি কিনে থকা একটা মখান এক্সপ্লেইন কৰিবলৈ নাপাৰা লগা একটা ষ্টেটাছে কালি তাই পাইছে কৈছে। এতিয়া অলৰেডি মখান উইটনেছ লগা ঘৰ বিচাৰি বিচাৰি কিনে উৰিয়াম ঘাট লগা একটা ভিতৰ বস্তি পহিছে, সোণাপুৰতে বি কোন লগা ঘৰতে মানুহ মৰিছে, এইটো লগা বি মখান গ্ৰাউণ্ড ৰিপৰ্ট কৰিব আৰু এইটো লগা লেটেষ্ট আপডেট জানিবলৈ চাই থাকিবি hornbill TV. Me reporter Deep Saikia from Uriamghat. Minister for PHED and Cooperation Jacob Zhimomi pra aji Mokokchung laga Imkongmeren Sports Complex te 75th Republic Day manaise aru national flag unfurl kurise. Minister Jacob Zhimomi pra poetry writing competition laga winners Sentinaro Jamir aru Utichong Jamir ke merit certificate dise. Etu competition do 16 days activism against gender based violence te rakhishe aro theme do Unite, Invest to Prevent Violence Against Women and Girls thakishe. Beti Bachao, Beti Padhao laga initiative under te. Mr. Utichung Jamir. Sob milai kena nine parade contingents, DEF Mokokchung, 2nd NAPR Legion, 13 NAPIR, Home Guards, ex-servicemen, NCC Fazl Ali College, NCC Mayang Nokcha, GHSS, Bharat Scout and Guides, 2nd NAP Pipe Band, Parade Commander Pinrio Shito, Assistant Commandant 2nd NAPR Legion, aro Mangchai Phom, Second in Command pra march past te part luishe. Program laga highlights to Mokokchung District Martial Arts Association pra martial arts demonstrate kurishe, Ungma Village laga Mupung Sangar Ula pra cultural presentation dishe, aro tug of war laga match thakishe Ladies Club Mokokchung aro Lady Officers Mokokchung logote. Etu homoi minister pra exhibition stalls inaugurate kurishe aro alag alag departmental institutions aro NGOs pra district hospitals aro district jail visit kurishe. India laga desh aji 75th Republic Day manai thakia homoi Chumukedima District bi etu celebration te bhag luishe. Women Resource Development aro Horticulture Department laga Minister Salhoutuonuo Kruse pra National Flag hoist kurishe aro Republic Day laga speech bi dishe. Khota kura homoi tai pra kuishe ki Australia laga Daily Ekta pra Nagaland laga state ke top 16 te dishe kuishe, visit kuribole bhal jaga laga list te. Ahibi etu laga details sabo. Itya karne imani, sai thakbi Hornbill TV.